Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Ja Lauri. Joo. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 336. Oota. Ei, ma tahtsin seda panna. Mm-hmm. Jaa, ma ajatsin mööda. Aga see... Sa võid kinni panna. Jaa. Ei, ta läheb ise. Kõik on hästi. Ah, okei. Okay. Mm-hmm. Pean otsima selle spikri ülesse. Aga, kuidas selle vahepeal läinud on? Hästi. Ei saa kurta. Mm-hmm. Ei saa kurta. Olen asendus Ragnar. Ragnaril ei ole asendust. Jah, üks ja ainus. Välja arvatud vend. Jah. Siis on küll pekkis, kui nagu peaksid koos tulema, siis aru kumb on. Kunagi sai, aga nüüd Henrik liks juukseid, sest nüüd näevad täpselt samamoodi välja. Ah. Nüüd pead prillide järgi hakkama eraldama. Ja kui nad prillide eest ära võtavad. Ja siis pead silmad kinni panema ja häält kuurma. Nendele meeldib jah, kui nad on koos samas ruumis, nad nagu seisavad teineteise kõrval, siis nad shuffleivad ringi need. kumb on kumb. Come on, ütle nüüd, toi. Siis kui sa valesti vastad, siis nad raputad pead ja ei tule podcastile. Soluvad. Heakene küll, liigume kommentaarid juurde, neid on päris palju ja avastasin eelmise saate salvestamise lõpus, et, või noh, peale saate salvestust, et mingi vana saatel oli üks kommentaari jäetud. Mm-hmm. Rasmus Karja kirjutas, nüüd sõitsite küll latvijalt läbi ja puudutasite mu nõrka kohta. Ralli on viimane mainstream motorspordi ala, mida ei ole suudetud raha poolt ära rikkuda. Kui vaikselt üritatakse luua pilti, et ralli ongi fikseeritud vaatamiskohtades, mööduvate autode vaatamine ning joomine. Lihtsalt veel teamiseks, et tavapäraselt on kahe ralliauto vahe 2 minutit, tolmukorral võib seda suurendada kuni 4 minutini. Lisaks keskmiselt on ühel rallil kuni 100 autot ning vaatamisrõõm ühes vaatamiskohas on tundideks. Ralli kestab üldjuhul 2-3 päeva ning selle jooksul on võimalik külastada rohkelt erinevat vaatamiskohti. Kõige parem osa rallist ongi selle planeerimine ning kõige paremate vaatamiskohtade leidmine, kus oleks erinev teede iseloom ning keerukusaste. Ralli on avastamisrõõm, adrenaliin ning navigeerimis- ja planeerimispedede unistus. Päris WC, ma edan, et siin on mõeldud WC-d, ei hakka ma parem rääkimagi. Vormel võib võrrelda viisaka vanurite pingoõhtuga, kus lõpuks kõik võidavad, aga keegi ei ole õnnelik. Ralli on korralik angaari reiv, kus kunagi ei tea, mis saab ning rahulolu on garanteeritud alati. Aga muidu pange edasi ning ärge laske faktidel head lugu rikkuda. Nüüd vanus lugu. Ma ei tea. Ma eeldan, et me ütlesime, et ralli sakib või midagi. Ei saa... Ma ei tea, kas sina või Ragnar äkki ütlesid, et mõtet on vaatama minna, et sa istud ühes nurgas. Ja... See küll, see tundub nagu mina. Aga ei selles mõttes, et lõppkokkuvõttes, et seal ju võib olla 100 autot, aga kui see on, jah, siis sa pead otsima mingisuguse väga põneva koha, et kus võib olla mingi crash olla või mingi korrek hüppe. Ei, sul on selles osas juba põnev, et sa kunagi ei tea, kas see auto lendab kurvi peale pead minema, sa kunagi ei tea, kas see auto lendab kurvist välja või mitte. Mm-hmm. Kas sa saad surma või mitte? Kunagi ei tea, kas auto tuleb või mitte. Ei, no tuleb ikka. Mm-hmm. Ma räägin, NASCAR on kõige parem, vaata, siis sa näed kogu rada kohe alguses. Ja nii palju õnnetusi. Ja nii palju õnnetusi. See ongi seal, et sa ei panusta selle peale, et kes võidab, vaid see, kes, nagu, kes see kraavi paneb. Ja... Mm-hmm. Päris äge mulle eelistatakse Texasest praegult. Texasest? Kas me ühendame siia pulti selle, võtame vastu? Ma arvan, et see on see... Teeme seda... Ilakõne. Is this Alan Albert? Alan Albert? I'm your great uncle from Texas. I'm a great grandpappy. Ma arvan, et eelistatakse selle pärast, et öelda, et ma olen võitnud lotoga $1,000,000. Tõsi, oota, ma ütlesin, mul oli ka täna hommikul... See vend on ikka päris järelevõimatu. Oota. Kas see on äkki kuskil siin allpool, rämps post, vaatame. Ah, Google hüvitis. Uh-huh. Aktiivse kasutajana olete hiljuti lõppenud Google Online hauinaloosil 2021 saanud annetussumma 950 000 naela. Lisateabe saamiseks vastake all oleva teabega, teie võidukoot on, ma ei ütle, sest muidu te kasutate ära selle. Uh-huh. Aga tuleb igasugused aadressid ja muud asjad sisestada. Tegelikult kui Texasest helistati, siis ilmselt taheti pärandada mulle terve kapiteis relvi. Uh-huh. Õnnitleme Google meeskonna nimel Härra Larry, Google veebidirektor. Mm. Härra ja. Larry. Uh-huh. Mm. Leisure Larry. Google Larry. Uh-huh. Libe värk.
Larry Google. Rääkides natuke vormelist, siin hiljaaegu oli mingi võidusõit ja siis seal oli päris huvitav kokkupõrge, kus üks auto sõitis üle teise põhimõtteliselt. Okei. Okay. Mm-hmm. Nii et alati ei ole selline pingoõhtu, vahel on natuke catchy ka. Mine, sa kunagi ei või teada, kui sa oled pingoõhtule, millal mõned pensionärid otsustavad, et täna kuredi kütame malli üks teisele. Mõnikord jääb bingo pall nagu mõnele vanurile kurku, ei ole vedele. It's a gag ball. Oi, blin. Eelmise saate alla jäeti ka paru kommentaari. Rasta Gaming kirjutas, Valhallas on üks suht otsene referents Vinland saagale. Vot siis. Nagu nii mõne tegelase nimi on lihtsalt Thors või... Vinland. Eivor. Härra Vinland. Härra Larry ja härra Vinland. Millal sa oma saagale oled minemas? Have you heard about this saga? Üks tegelane ütles, ow my arse, see nagu Vinland saaga. Täpselt nii. Priidu Joosin kirjutas Psychonauts 2 siiris X peal oli väga vinge seni, kuniks pult hakkas suvalisel hetkedel ennast lahti ühendama. Ei tea, kas mänguvigaga peale konsooli full resetti sain ilma probleemid, et ta lõpuni nautida. Gamepassi omanikele peaks kohustuslik mängid olema. Uue helitehnikaga oli väga hea Steni isa nalju / panne kuulata kõrvlausa puhkas. See on tra. See puldi disconnecti, mina on seeris X-i mingi siuke tüüp viga suht. Ma unustasin eelmine kord rääkida Assassin's Creed Valhalla ajal hakkas ka mu pult ja konsool üldse nagu jaurama. Ma ei saanud minna mängust välja. Sa olid nagu lõksus. Jah, et kui sa sinna vaata sellele. Aga see ei ole konsooli viga, see on puhtalt mängu viga. Tõenäoliselt, jah. See on Ubisofti mäng. See on nagu Steni jaoks põrgu või... Martin jaoks paradis. See on see, et sa ei saa abstergoast välja logida. Ma pean Valhallat edasi mängima. Mõtle, kui mina jääks sinna kinni, mis siis juhtuks. Siis oleks ilmselt, et kogu maailm põleks juba. Tõenäoliselt. See lõpeks halvasti mõelda. Need olid YouTube kommentaarid, liigume edasi Discordi. Donissium kirjutas, Kontroll on Xboxiga poes ka oma moodi, baasind on vanal ja uuel samal, aga praegu soodukas on vana odavam ja vähemalt poe info järgi tuleb uus vanaga kaasa. Väga, väga keeruline süsteem. 505 games. No Xboxi peal ta ju ei mölla vist. Mis mõttes? Ei, no neil kontrollil oli igal pool ju see sama teema, et kui sa Next Gen update tahtsid saada, siis... See peab olema Ultimate Edition, mitte tavaline. Jah. Ultimate. Ja tavalisel vist ei olnud jah mingit niisama upgrade. Ma ei tea, see oli mingi täielik hunja. Eks siis nüüd on mul riiulis 2 kontrolli. Jah. Okei, miks? Ma ilmises saates rääkisin, et ma tahtsin Next Gen seda. Ma vaatsin, et Euronix oli plaadikuud odav. Aga miks sa selle vana olesid? Tahtsid... ahtid toetada. No mis ma tegin sellega? Viskad nahvi. See on Steelbook. Jätad Steelbooki alles, viskad üle. Me isegi koos oli Euronixi järjekorras. Tahtsime enda kontrolli kätte saada. Otsime seal nagu $2. $2. Oote. Ai. $2. Nii. Kolu kirjutas teem, kus nüüd kostab asi tummiselt, liigagi tummiselt. Mahedalt. Mahe. Dad joke ASMR video varsti memberite YouTube'is. Nice. Lauri special on see. Hirundo kirjutas, kes vaatas ära lõigu peal Black Widow tiitrit, sai aru, et filmi olevik on peale Endgame'i lihtsalt enamus filmis toimus varem. Ei, aga nagu film ise on ju minevik. See, et nagu seal kuridi tiitrite lõpus on mingi muu asi, see on ju poogen. Tiitrid loevad ka midagi. Ei no jah, aga tiitrid on ju ikkagi... Ei ma saan aru, et nagu universumi olevik on jah, peale Endgame, aga kuridi Black Widow eksklusiiselt toimus minevikus. Nagu need... Jah, nagu need kõik need tiiserid, need on alati olnud ju mingi tuleviku tiisimine. Hence the teaser. Saate eliefektid on hea lisa. See olt see aga muugun. Oota. No peaaegu. Oh, see on ka hea.
see oli selle peale, et läks metsa. Tiit kirjutas, ostsin ka siis endale Cyberpunk 2077 arvutile, sest maksis teatud saidil ainult 21 eurot. Kuna proovisin seda ka launchi ajal PS4 Slim peal, siis hetkel on muljed kindlasti paremad kui tookord, kuid siiski ei ole see mäng, mida oleksin ostnud täisinnaga. Selline keskpärane action mäng, kus enam-vähem stooriga. WRC 10 on see vastu aga väga korralik mäng ja ralli huvilistele kindlasti huvipakkuv. Lisaks huvitab ka see, et kaua teil läks Breath of the Wildi läbimängimisega, ise olen hetkel kuskil 30 tundi alla pannud ja hetkel olen teinud ära ainult ühe Divine Beasti. No nii, tõe hetk. 77 tundi oli vist. Ma ei tea päris täpselt palju, ma ütleks ka mingi 60-70 tundi. Kuskil sinna kanti. See ongi Breath of the Wildi ilu, et saad teha ta läbi kas siis mingi paari saja tunniga või mingi 10 tunniga. Ei, 10 tunniga. 10 minutiga. Jah. 10 minutiga. No jah, mingid speedrunnerid on teinud suht kiirelt, aga ütleme niimoodi, et ma tegin seal muid asju ka. No seal saab ju neid shrine koguda ja... Ja ma ei tea, ei selles suhtes, et mul kõrvalmissioone tegin, aga eks ta ikkagi 60 tundi kindlasti on. Cool, cool. Ühesõnaga, need olid kommentaarid. Kirjutage, joonistage jätkuvalt podcast.level1.ee, Facebook jätke kommentaare, YouTube ja Discordi, need on kõige peamised allikad, kus me kommentaare saame, nii et tehke seda. Räägime mängudest. Tavai. Joo. Ei tea, kust alustada. Lauri räägib. Mis mina siis mängindan on? mis mina siis? Eelmine kord, kui ma käisin, siis ma rääksin Binding of Isaacust väga palju. Ja eks see paneb nagu hästi paika selle, et sest ajast ma tegin väikse pausi mängust ja ma hakkasin uuesti seda mängima. Et rääkides mänge, mis on siis võtnud tohutud palju aega enda alla, et see on mul nüüd mingi 160 tundi äkki mängitud. Ta oli hea selline väike paus teha ja siis tagasi tulla ja need on kõik jälle kuidagi värske. Kuigi kui teed isegi kuua pikkuse pausi ja tuled tagasi, siis saad aru, et nüüd you kinda suck. Skill läheb alla. Jah, olen rohkem mänginud kaardimängu, mis on tehtud mängu põhjal, kui päris mängu ennast. Aga jah, ei, seda saab siin jätkuvalt ikka edasi nokkida. Samuti sõpradega sai mängitud Left 4 Dead 2, sest et Back 4 Blood tekitas sellise tuju, et kurat tahaks mängida. Aga paremat. Tahaks mängida midagi paremat. Ja ma tean, et noh, suur kahju on see, et Left 4 Dead 2 vaata ei ole zombisid, kes karjuvad endsõna, aga noh, võib-olla saab moodida. Ma ei tea, mooderid. Oh my god, aga, Jesus Kristus. Aga sai praegu mängida täiesti tavalist vanilla Left 4 Deadi. Ja muidugi siis, kui mina liitusin sõpradega, siis otsustati tead, et advanced raskusaste on liiga lihtne. Lähme eksperdi peale. Ja siis sai mingi poolteist tundi või kaks tundi möllatud umbes kahe-kolme missiooniga alal eksperdi peal. Sest seal on see, et kui üks zombi sind lööb, see on juba 10 damage, sul on kokku 100 elu, nii et 10 laksu saad surnud. Ja arvestades, millised hordid sulle peale hüppavad ja noh, tank lööb sind ühe korra, sa oled maas, witch lööb sind ühe korra, saad surnud. See pole just väga lõbus, väga raske, aga kuidagi see oli see... Seal moodis on just see, et sa pead olema kiire. Sa ei saa nagu peatuda väga, sa pead edasi liikuma, sest et igavõrd kui sa tapad mõne selle special infected ära, siis nende respawn võtab mingi 15 sekundit aega või nii. Sa pead selle aega jõudma nagu nii kaugele kui võimalik. Et ongi see, et just keep going ja ära liiga kaugeks peata, sest muidu neid lihtsalt tuleb lõputud selle peale. Ja lõpplahendus oligi niimoodi, et me saime finaalis niimoodi, et mina olin surnud, see oli üks teine teammate veel surnud ja kaks tüüpi, kellel oli nagu mingi, ma ei tea, 10 elu järgi. Siis mind toodi tagasi ellu ja siis tuli rescue helikopter, ma respawnisin, mul umbes pooled elud ja mingi püstolis, ma ennagi, fuck this, ma lihtsalt jooksin helikopteri peale, mille on tiim sai surma ja mina olen ainult, kes pääses. Ultimate opportunist nagu. Good times. Aga Left 4 Dead on ikka väga nagu kvaliteetne mäng ja ikka tohutult sisu, sest et nüüd on nagu see workshop integreeritud temasse ja siis kui tahadki sellised lisakampaaniaid
või lihtsalt igasugused lolle moodi, tahad tanki asendada Shrekiga või midagi, siis noh, kõike seda on väga võimalik teha lihtsalt mõne klikiga. Ja noh, ütlesin, pole rassistlikke zombisid, aga ikkagi kuidagi parem kui mäng, mis tuli välja või tuleb välja sel aastal. Moodidest tahaks näha moodi, kus asendatakse, kes see oli, Jar Jar on see, kes, kellel on üks suur käsi vist või? Mm-hmm. Uh-huh. See selle asemele panna see Rick and Morty episoodist Morty, kus tal on see üks suur käsi. See üks päris naljaks. Mm-hmm. Jar Jar või noh, nagu ta kohta on öeldud ka Sari Pihkur. I wonder why. Eesti moodi, et huvitav küll. Ja iga kord, kui ta tuleb, siis on see ansambel koer lugu Pihku peks ja seda saaks teha nüüd, kellel on moodimiskogemusi ja igav ja. Kellel on oskused ja igavus siis workshopi link Discordi, aitäh. Oi blin. Aga mis ma siin primaarselt olen mänginud, on üks väikene mäng nimega Pathologic, täpsemalt siis Pathologic Classic HD, mis on üks vene ellujäämisõudusmäng aastast 2005. Ja see räägib sellest, kuidas sina oled üks... Mina. Ja sina, just sina kuulaja, sina Sten Allan, te olete ühe, mängite ühe põhimõtteliselt arstina, kes sattub ühte linna, mida siis ründab katk ja ta peab, sa pead nüüd seal ellu jääma umbes 12 päeva. Ja noh, muidugi su missiooniks on äkki päästa linn, äkki päästa inimesi, aga see ei õnnestu sul väga hästi, nii et lihtsalt katsu ellu jääda. See on üks... väga huvitav mäng selles suhtes, et kui ma teda nagu niisama peaksin kirjeldama, siis ta tunduks nagu üsnagi halb mäng ja nagu on raske ta kohta öelda, et ta on objektiivselt nagu hea, aga ta on loodud väga sellise ilmselge põhimõttega, et siis kui Death Stranding tuli välja, siis oli suur nagu debatt, et kas videomängud peavad olema lõbused ja Pathologicu loojad, Icepack Lodge, nende vastus sellele on ei, absoluutselt mitte. Ja tulemuseks ongi üks mäng, mis on üsnagi frustreeriv, väga palju igavust on selles, aga see on kõik nagu loodud põhimõttega, et mängijat kuidagi nagu ebamugavas olukorras hoida. Umbes pakuks mingi 90% mängust on veedetud kõndimisele, eks see on siis, võib ka kõndimissimulaatoriks pidada. Ja noh, kui Death Strandingus oli nagu mehaanikaid, siis nemad on nagu, sul on kaksis VAST nup, sul ei ole sprinti, jaluta. Ja sa peadki lihtsalt kõndima kohtades kohtadesse, rääkima inimestega ja noh, siis dialoog on see teine suurem osa mängust ja noh, see ongi see, mis võib sind nagu kõige rohkem haarata, sest mäng on tegelikult üsnagi hästi kirjutatud. Mm-hmm. Ja sul eelkõige missioonideks ongi nagu minna, rääkida inimestega, ja sa pead päeva jooksul teatud missioonid ära täitma, sest kui sa neid ei tee, siis olulised tegelased stooris võivad kas haigestuda või ära surra, mis siis võivad blokeerida sinu stoori edasi kulgemist. Ja see ongi, sellest suhtes ongi, et mänguraskus on selline, mida sa võibolla, noh, ei ole selline kohene raskus, vaid selline, mida sa võibolla tunned alles paari tunni pärast, ala sa mingi su tegelasel oli kõht tühi, siis olid kõik oma toidud ära ja siis mingi paar tundi hiljem on see, et okei, toit on kallis, mul ei ole raha, ma olen nälgimas, noh, nüüd on vaja tagasi minna. Ja noh, see ellujäämismehaanik ongi see, et see öeldakse, et nagu ka selline babysitting mäng, et su tegelane nälgib, ta võib haigestuda, siis kui siin saad kahjustada, siis sa hakkab tegelane veritsema, et sul on vaja igasugust asjade eest hoolitseda ja samaaegselt äkki peatada katku. Nii et ta pole väga lõbus, aga ta on üsnagi kaasahaarav ja ta oskab väga hästi selliseid luua nagu emotsioone, mida enamasti videomängud ei tee. Et seal on just see moraalse valiku koht näiteks. Tihtipeale nii-öelda moraalne valik või moraalne dilemma mängus on selline binaarne asi, et sa oled kas mingi ingel või sa oled mingi muhaha evil shadow cole Infamousist, ei, Evil Cole lihtsalt oli ta, mis iganes. Punane Cole.
et sul on lihtsalt nagu hea või halb valik, aga siin kohal on sul terve ports asju teha, sest tehniliselt pea kõik asjad, mis sa teed, on nagu üsnagi halvad, aga äkki mõni nendest on nagu suures plaanis päris nagu kasulik ala, ma ei tea, sul ühel päeval on näiteks, sul on vaja saada ühe nagu haigestund inimese organ ja selle saamiseks, aga see inimene peab olema just nagu värskelt elus, nii et sa pead põhimõtteliselt süütu inimese ära tapma, et temalt organi võtta ja siis seda kasutada, et teha äkki saada mingit vaktsiini. Ja siis ongi see, et noh, kas ma teen midagi sellist, ja siis lõpuks kui sa teed, siis on ikkagi, et ei saanud vaktsiini. Oih. Ja siis on noh, mäng ise on sinu vastu üsnagi julm selles suhtes, et sul noh, pisi spoiler, aga see on ka see näike tipp juhuks, kui inimene plaanib mängida seda. Mängu teisel päeval toidu hind 10-kordistub. Niipea kui läheb nagu saadakse teada, et mingisugune viirus või katk on linnas, siis toit läheb tunduvalt kallimaks. Ja kui sa just ei näinud seda ette ja ostnud endale hästi palju esimesel päeval, siis teine päev on päris kohutav. Et sul ei ole üldsegi toitu ja sul ei ole raha arvatavasti, et seda endale osta. Ja üks põhimissioone teisel päeval on see, et sa pead viima toitu varjupaikadesse, kus on nagu kodutud või inimesed, kes on nagu võibolla haigestunud, et neile pead toitu viima, nii et terve see päev, kui sina nälgid ja sul ei ole raha, pead sa kõndima mööda linna inventuur täis toitu, mida sa ei tohiks tehniliselt süüa. Aga noh, miski peata sind, sa võid. Tehniliselt. Ja täpselt, sa võid seda süüa, kui tahad, aga noh. Ütleme nii, et mul oleks kõht väga täis. Et luuakse sellised huvitavad olukordi ja noh, nagu ma ütlesin, et ta on hästi kirjutatud ja see, kuidas üldiselt peamissioonid ja kõrvalmissioonid omal vahel põimuvad, on nagu väga hästi tehtud. See, mis ma mainisin, et see inimene, kelle organise pead saama, seda on võimalik kokku siduda ühe kõrvalmissiooniga, kus sa üritad ühte inimest aidata ja siis tuleb välja, et noh, ütled, et okei, ma tulen aitan sind, et saame seal kokku. Aga siis põhimissiooni ajal sa palkad ühe venna, et okei, sa pead ühe tüübi minu jaoks tapma, siis ta on, tavai, ma lähen sinna kanti nagu otsima kedagi, siis sa vaatad, oi kurat, saatsin need mõlemad samasse kohta, oh shit, ja siis need kaks asja nagu ristuvad oma vahel. Et huvitavad asju teeb, aga noh, see on mäng, mida ma saan väga, millest on minu mõelest huvitavam rääkida, kui teda päriselt ise mängida, et sa pead olema väga spetsiifiline inimene, et väga kannatik, et seda nagu lõpuni mängida. Ja mitte kõigest lõpuni mängida, aga sa pead seda mitu korda läbi mängima, et saada nagu täiskogemuse. Tal on, my favorite. Tal on kolm tegelast. Ma hetkel olen kolmanda juures ja kolmas on nagu okei siiamaani, aga esimesed kaks tegelikult, kui mängida läbi, siis mängida vähemalt kaks korda. Et need esimesed kaks tegelast suhestuvad väga hästi. Et esimene tegelane, kellega sa mängid, on nagu rohkem nagu mängija, siin outsider sinna linna ja lõpuks nagu tulemuseks on see, et sa vihkad seda linna ja kõike neid traditsioone, sest ala lõpmata see linn ja see mäng paneb oma käe ette, et sinu nagu saavutusi kas nagu alavääristada või üldiselt lihtsalt ei luba sul nagu mingit vaktsiini teha ja kui lõpuks tegelan ongi see nagu, fuck this place, et nagu ei meeldigi. Ma lähen vaktsineerima, on pohvi. Just. Aga teine tegelane, kellega sa mängid, on üks selle küla nagu elanik ja siis sa õpid rohkem nagu selle linna ja nagu kultuuri kohta ja siis hakkad nagu natuke rohkem hindama, et mis seal kõik toimus ja mõtlema, et kurat, see esimene tegelane, kellega mängin, oli ikka paras värdjas. Et see on siin äge nagu moodus, kus on kaks tegelast ja nad nagu ei tee nagu täpselt sama stoorid läbi, nad elavad nagu sama sarnased sündmused läbi ja salamas nagu olukorras, aga nendel on täiesti teine nagu vaatenurk, et see on huvitav. Aga noh, jah, üldiselt mänguna on ta väga janky, väga palju kõndimist, combat on üsnagi halb ja üldiselt üks asi, mis inimesed ütlevad, et arvatavasti kui huvi on selle vastu, siis Pathologic 2 on palju nagu kindlam variant, sest see on rohkem nagu töötavam mäng, kuigi ma ise natuke kardan seda, sest see tundub olet nagu palju raskem mäng. Esimeses mängus on üks abivahend, ehk quick save, mis sind päästab igast halvast olukorrast, aga kahes seda ei ole ja see on üsna hirmus.
see on võib-olla miski, millest ma plaaniks natukene rohkem kirjutada võib-olla tulevikus, aga peab natukene gotta think outside the box, sest et kui lihtsalt kirjutada arvustada, siis enne keegi loeb läbi on nagu shit mäng, okei, liigub edasi. Ei aita. Et kui kellegile meeldivad väga veidrad, kuid hea atmosfääri ja loo ja tegelastega mängud, mis sama aegselt on väga jankid ja rasked, siis Pathologic. Go nuts. Go nuts. Go get plague. Get deep with it. Muidugi saan kirjutada ka selles võtmes, et ma hakkasin selle mängimist nüüd siis, kui oli nagu see COVID-i pandeemia nagu keskpunkt enam vähemast. Ja siis pani perspektiivi, tead, meil vist asjad pole õnneks nii hullud. Kuigi on see, et kui korteri ühistu, kus ma elan, et seal vahepeal oli mingid haigestumiskeisid, et oligi nagu öeldud, et okei, et olge, nagu pange mask ette, kui ta nagu lähete nagu maja sisse ka, et igaks juhuks, et iial ei või teada. Ja siis igakord, kui ma nagu korteri maja astusin sisse, siis peas hakkas mängima see muusika, mis mängus mängib, kui sa infected zone'is oled. Ühistu esimese, et keegi ei saa ühistu koosolekule tulla, kui ta ei ole vaksineeritud, siis kõik oli nagu fuck, I'm never vaccinated again. Just. Veel midagi? Kas ma panin sinna veel midagi? Sa rääksid Left 4 Deadist, sa rääksid Pathologicust. Ja Isaacust. Orks Must Die 3 aga siin. Orks Must Die, jah, selle sai ka läbi vahepeal. Sellest pole nagu väga-väga palju rääkida, sest kuigi mängu teise ja kolmanda osa vahel oli mingi hea, ma ei tea, kas oli 10 aastat või noh, päris pikk vahe. Mingi 5 äkki oli vist. Aga nad on põhimõtteliselt identsed mängud, nii et kui sulle teine mäng meeldis, siis kolmas ka. Esimene ja teine on ka väga identsed. Kuigi noh, kahes on see co-op element. Aga Orks Must Die on siis kolmanda isiku vaates tower defense mäng, kus sa pead väga palju orke tapma. Ja kui tahad sõbraga sellist päris kiiret ja noh, miks ma ütlen ta kohta alati, et ta on nagu tower defense the smite, et selline kaamera nagu kolmanda isikus vaatesse toomine lisab tegelikult nii palju nagu mängu, et üldiselt võib-olla mõne jaoks tower defense tundub kõdagi nagu äkki igav, et ma mingi pealt vaates panen siin mingit pealt vaates, panen siin asju mingi maha ja kaitsen mingit jura. Nüüd oled sa nagu seal samal tasemel, kus kõik vaenlased kaitsed seda jura. Ja ta on hea lõbus, tal on sisu ka päris palju, me saime nagu põhikampaania tehtud ja saan nüüd mingi lisakampaania, millega me tegelema, ja siis on sellised endless mode'id ja igast värki. Arvustused selle kohta, noh, tegelikult pole väga palju PC-versioonil olnud, sest et arvustused on juba mingi aasta aega väljas olnud, sest mäng oli alguses Stadia eksklusiiv. Sellepärast ma unustasin ära, et see eksisteeris. Ei, aga fun on ikka, et võib-olla soodukaga soovitaks üles korjata, et ärga oodake, et midagi eriti uhket ja uut, ta on lihtsalt nagu Orks Must Die 2, aga uue story ja tegelastega ja natukene uhkemad particle effectid graafikas. Rattle dazzle. Stenni nurk. See oli Stenni intro. Mina olen mänginud sellist asja nagu Life is Strange True Colors. Ja see on siis Tech9 uus videomäng, mitte Dontnodi. Tech9 on siis see, kes võttis Life is Strange ja arendame see enda kätte peale seda, kui Dontnod ja Square Enix ütles, et aitäh, oli tore. Teeme nüüd eraldi asju. Aga kuna sari ei Square'i kätte, siis on keegi peab neid edasi tegema. Ja kuna Tech9 tegi eelmise minu seni lemmik Life is Strange mängu, ehk siis Before the Storm, see oli nagu selline, on tore tõdeda, et see on ka hästi selline tugev selline mäng. Mul on tunne, et Dontnod pani esimese Life is Strange'iga nagu selline algatas nagu siukse uue alamsanri, sellepärast, et arenast olenevat, et nagu kõik need mängud on samasugused, et sul on mingi siuke
sihuke üks piinatud tüüp peaosas ja siis saad vaadata kaugustesse nagu Eesti filmis ja mingi melanhoolne indie rock on kuskil taustal. Mm-hmm. See on nagu by default, see ei pea olema isegi Life is Strange, see võis olla see kuridi Twin Mirror, mida Dontnod ise tegi eelmine aasta, mis oli üldiselt rämps, aga mis oli sihuke naljakas mäng. Kas Night in the Woods oli ka kuskil nagu sarnases panges mingil määral? Seal võib olla rohkem see atmosfäär vist natuke sarnane. Vist suuke atmosfääri poolest, jah. Mm-hmm. Ma ei mäletaks, et seal oleks olnud suukest keegi vaadanud nagu kaugustesse. Spetsiifilist seda indie rocki momenti, mida ma silmas pean. Raskem 2D-s vist kaugustesse vaadata. Ja, kuigi seal oli küll suukest noh. Piinatud hingi. Suukest laste depressiooni nii öelda. Et ma elu on nii raske. Sa ei tea midagi. Mm-hmm. See ei tea midagi, ma sain koolis kaheda. Just you wait. Aga Life is Strange on selline tore, sel korral on selleks mehaanikaks see, et sa saad lugeda nii-öelda teiste emotsioone või nagu saad skännida teiste emotsioone, et saad aru, kui inimesed on vihased ja rõõmsad ja kurvad ja siis saad erinevatel moodidel neid emotsioone muuta ja inimesi noh lihtsakoeliselt öelduna ümber programmeerida alati ei pruugi see nagu õnnestuda. Vahel on need tulemused sellised kaheldava väärtusega ja võivad su nagu seda lugu ka mõjutada natukene. Lugu ise on see, et sa oled üks tütarlaps Alex, kes läheb väikesesse Ameerika linnakesse in Bumfuck Oklahoma, nagu absoluutselt kõik need mängud on olnud. Seal hulgas ka siis Twin Mirror, mis ei ole Life is Strange, aga täpselt samamoodi on ka mingi, seal oli ka mingi sõike kaevandusküla vist, midagi sõikest. Siin on ka mingi kaevandus on nagu see teema, mis seda linna üleval hoiab. Ja su vend juba elab seal ja teil on mingi raske lapsepõlv olnud ja mõlemad on kuskil lastekodus ja kus iganes olnud vend oli vist noorte vanglas ja mida sõikest. Aga nüüd on kõikele heal teele värki. Ja siis saad enda vennaga taas kokku ja siis vend saab surma. Ja siis põhimõtteliselt hakkad uurima, et mis värk sellega oli. Mm. Et seal on nagu mingid teatud sündmused taustal, et kas see oli nagu sõike õnnetus või ei olnud õnnetus. Aga üleüldiselt on see mäng rohkem nagu sõike teiste linnainimestega suhtlemine ja nende emotsioonid lugemine ja probleemide lahendamine ja sõike värk. Üldiselt mulle see lugu meeldis, et viies, seal on mingi viis seda chapterit viiendas peatükis hakati natukene peenutsema, läks selliseks kredima tiibiks ja sellise sürreaalseks ära, siis mõtlesin, mul ei ole nagu vaja seda seksiooni, et nagu see, mida nagu see seksioon konkreetselt esindab, selle te rääkisite põhimõtteliselt kuskil dialoogi juppides ja sellistes värkides ära, et tegelikult ma tean, et see on nagu täiesti ebaoluline ja siis seal on nagu väike selline, hästi selline pisik twist ka, mis nagu üldpildis ei muuda mitte midagi, aga nagu pluss on nagu äärmiselt loll tegelikult. Ei saa öelda, aga see on äärmiselt loll. Aga see ei ole nagu nii suur, et see rikuks seda mängu. Lihtsalt nagu see lõpp nagu veits venib ja siis tänu sellele ma muutsin natukene enda läbivat suhtumist Alexina selle üleüldise toimuma suhtes. Ja kui meil on 4 chapterit meelestatud ühtemoodi, siis viimane chapter oli nagu selline natukene. Miks siis tõmmati visi peale? Tõmmati, no mitte nii palju, et see on jätkult hea mäng, aga nagu natukene jahenesid need tundud. Mm. Aga näeb sõike tore värviline välja, jätkuvalt ei ole suudetud 100% lahendada neid tekstuuride popinne ja laadimisajad on üllatavalt pikad uue generatsiooni kohta, aga mitte jää, siiski meeldis. Ma tean, mis sa tahtsid öelda ka, et jah, ja ma nõustun, alapealkiri on tõesti väga maitsetu värvi pimedate inimeste suhtes. Tõsi. Ma ei tea, kuidas seda lahendatakse. Ja noh, see on üks teine suur asi ka, aga noh, sellest saab hiljem rääkida. That sounds like a racial thing. Jah, sul peaks olema seal soundboardi peal selline gong või
või mingi muu stereotüüpiline Aasia asi. See on see jah, täpselt. Welcome to the We Make Fun of China corner. Ja läheb toki-toki. Me tuleme Hiina juurde tagasi selle mänguga seoses. Aga Life is Strange True Colors väärib mängimist küll, ma arvan, et ma tahan seda lisapakki ka mängida, kui see välja tuleb, ostan selle endale tõenäoliselt. See on see Steph Story, üks tegelane sealt linnast. Räägib siis sellest, mis juhtus enne, kui Alex sinna jõudis. Rääkisin sellest eelmises saates või üleelmises saates WarioWare Get It Together, millal iganes see tema versioon Switchile jõudis. Mängisin seda sellist paar nädalat tagasi. Ja. Nüüd on see täisversioon kohal, ma olen seda mänginud natukene. Ei ole nagu mitte midagi uut vist siia lisada, täpselt samamoodi need minimängud või mikromängud on suhteliselt lõbusad, hästi harva, kuigi harvaniga juhtub seda, et sa ei suuda kohe esimese korraga hoomata seda, et mida sa tegema pead, sest vahel on informatsiooni ekraanil natuke rohkem kui võiks jää. Ja see on kuidagi laiali venitatud. Ja plus siis hästi palju sinu edus sõltub sellest, mis tegelasi sa kasutad. Osad eelmine võrti ka näite, et sa mikromängud on alati samad, aga sa kasutad erinevalt tegelasi nende mängimiseks. Eks siis osad tulistavad, osad hüppavad, osad teevad mida iganes on ju. Ja siis täpselt samamoodi, et siin jätkuvalt see teema, et teatud tegelastega on mõned mängud lihtsamad kui teistega. Me ei tea, kuidas osa siis mänge saakski läbida mingite suvaliste kargajatega. Aga seda mängu vist ju otseselt läbi ei saagi teha. Seal on mingi storymode ka. Aga see põhimõtteliselt... Võibolla ma rääksin sellest eelmine kord. Warrior ja kõik tema sõbrad tegid mängu ja siis nad imetakse sinna mängu ja siis iga level on põhimõtteliselt kellegi tehtud ja iga level on põhimõtteliselt bug ja glitche täis ja siis nad peavad need mingi, ma ei tea, mingi 10-15 mikromängu läbi tegema, et siis see level nii-öelda puhtaks teha. Ja see on nagu nii-öelda see kampaania osa. Ja siis lõpus, kui sul nagu kõik need mikromängud on avatud, siis tõenäoliselt saad teha seda niisama gauntletit. Selge. Aga ta on lõpus. Siuke kindlasti üks ägedamaid asju sel aastal. Tore näha, et see seeri on nagu tagasi tund. Seda alati on mulle meenutanud seda Rhythm Heavenit veidi, kuigi mitte päris nagu nii rütmipõhine, vaid rohkem lihtsalt selline nagu quirky kogu, nagu minimängude kogumik. Kui WarioWare tuli tagasi, siis äkki kunagi Rhythm Heaven saab ka tagasi tulla. Sest seal vist oli mingit nagu arendajad äkki kattusid, aga ma pole 100% kindel ka. See kadas oli, noh, Rhythm Heaven oli ka Nintendo asi, aga see... 3DS peal oli vist üks viimastest, jah. Ma iga kord, kui ma mängin seda demo, või noh, aega ajalt tuleb see kudahtmine, et kurjad, see oli päris tuus. Siis mängid seda demo, mõtled, fuck, see on tõesti tuus, ostaks selle. Ja siis mõtled, aga mitte veel. Või mul on kunagi hiljem. Kui on selline rütmiline tuju, siis on vaja. Kui see on selline rütmiline tuju, jah. Aga jah, WarioWare Get It Together on selline, tundub ka tore, mida saaks mängida mitmekesi. See ei ole proovinud. Võibolla see muutub kunagi. Mängud, mida ma olen natukene vähem mänginud, esmalt siis WRC 10 tulles tagasi Rasmuse kommentaari juurde. Ja ka Tiidu kommentaari juurde ralli puhul siis Rasmus ja Tiidul siis oli konkreetselt proovis WRC 10. Mina eriti ei ole fänn, sellepärast, et mulle meeldivad rallimängud, mis on sellised rohkem arkaadilikumad ja WRC tundub olevat rohkem selline tõsisem värk. Ma ei viitsi keskenduda, siis ma peaksin hakkama seal kõrdi menüüde sobrame vaatama, et kuidas kõige paremini see värk seal tee peal püsiks. Ma tahan lihtsalt minna ja kaasi vajutada ja kässariga kurvid tõmmata ja driftida. Ja, visata kilpkonnased oma vaenlaste pihta. Visata kilpkonnased oma vaenlaste pihta ja. Aga mängisin natukene seda Rally Estonia neidradu ja sõitsin selle Otti Hyundaiga ringi ja siis sai rõõmustada selle üle, et oi, Eesti maalika, Eesti reklaamid, seal mingi kõrdi LHV ja Sportland ja kõrdi Welcome to Estonia, oi kui tore, aitäh kapitalism, lõpuks ometi sa tood meile nagu rõõmu.
aga jah, ja siis ja PS5 peal mängisin ja siis sealt sellest mikrist tuleb audiot, kui sa oled nagu raja peal, mingi kruuse raja peal on ja siis teoreetiliselt peaks olema kivi klipu noh, peksab vastus autot on ju, aga see kõlab täpselt nagu keegi kureti suruks plekpurke kokku lihtsalt. Okei. Okay. Äkki seal nagu kaardilugeja siin kõrval lihtsalt nagu võtab õllepurke. Ja siis kuna sa mängid, noh, obviously ma saan aru, et miks ei ole nii, aga siis kui sa võtad nagu Tänaku ja Järveoja ja siis mingi suvaline vend hakkab inglise aksendiga ütlema sulle, three left, jump here. Or you gotta turn right now. Tahaks nagu eesti keelset seda. Arvuti peal... Kullane maja tuleb nüüd. Ja ma just tahtsin öelda, et kui arvuti peal juba moodide tegemiseks läheb, siis WRC 10-se pange see kreisiraadi skit sinna. Ja seal kollase maja juures. Et tuleb puu. Oi, blin. Klassikaline. Ja viimane asi, mida ma täna jõudsin proovida enne saatesse tulekut, oli Deathloop. Ma jõudsin mingi tunnike mängida seda. Mängisin 45 minutit, kuniks ma sain aru, et ma mängin vale konto all seda. Ja siis alustasin uuesti peale. Aga see on siis üksik isiku vaates. Ma ei tea, kas tulistamismäng on õige selle kohta öelda. Ma ei ole veel piisavalt hästi aru saanud, kuidas seda klassifitseerida. See on selline... surmaringi mäng siis või no, ringi mäng enne seda oli 12 minutes, mis oli ka põhimõtteliselt loop based game. Oled siis ajalõksus järjekordne selline teos, sinu nimi on Colt, mängu alguses ärkad amneesiaga või no ärkad mingist momentist, kus sind pussitatakse machetega, siis ärkad kus ranna peal ja siis vendel, oh, milline halb une nagu ma pean vähem jooma. Ja siis järgmisel hetkel, why the fuck, ma näen kuridi õhus mingid tekste ja värke. Aga ühesõnaga sinu eesmärgiks on sellest ajalõksust välja saada ja miski pärast pead hästi palju inimesi tapma, et enda missiooni täita. Või noh, nad üritavad siin takistada kõik sellepärast. Ja siis levelid on sellised tunduvad suured. Senimaani ma olen käinud... neid läbi suhteliselt sirgjooneliselt, sellepärast, et mul on olnud mingid spetsiifilised missioonid, et mine häkki enda vanasse korteri arvutisse sisse ja siis mine kuskile siia baasi ja saa uud infot ja mingid siuksed asjad. Et sul on nagu võimalus neid leveleid avastada ka, aga senimaan ei ole nagu veel eesmärki olnud sellel. Kuigi nad tunduvad sellised hästi huvitavad, mida nagu tahaks avastada, selle mängu stiil on retsilt uus ja kogu see iseloom, mis nendel tegelastel sinima on olnud, on ka jõhkart äge, et see on nagu hästi kirjutatud need dialogid ja mingid sellised huumor ja see on nagu... See oli Arkeeni mäng. See on Arkeeni, aga ta mängituselt on tunda, et see on Arkeeni mäng. Plus nagu see kasutajaliides on ka suhteliselt selline Dishonored sarnane. Ja kuna seal on nagu kuna sellel teos on mitu sellist lähenemisviis, et saad minna nagu nii guns blazing või siis lähed hiilid kuskile selle taha ja siis ta nendel hiilimisumõmintel on ka tunda, et ta on nagu selline väga Dishonored, et ma selles mõttes ma ei ole veel avastanud seda unikaalsust, aga ma olen hästi peale lugenud neid, noh, Twitterist nagu neid väikseid arvamused, et jah, best game 10-10 game of the year. Ja see on nagu nii huvitav ja ma olen nagu nii tiibilt sees selles, et mõtlen, fuck, kredi, see tundub nagu päris hea. Yeah, see, ma olen kuulnud, et design on hea, et just võibolla nüüd alguses ta natukene juhatab sind rohkem, aga just nagu nad ütlesid, et ta on hästi avatud, aga samaaegselt väga fokuseeritud, et ta ei ole nagu selline avatud maailm või nagu avatud keskkond lihtsalt nagu niisama lällamiseks, aga lihtsalt see, et sul on hulganisti võimalusi nagu läheneda millegile, mis oleks nagu, noh, immersive sim põhimõtteliselt, see on, mis Arkane enamasti teeb, et nad seda oskad teha. Selles mõttes, et ma väga ootan seda hetke, kui see muutub hitmaniks ja see klik käib ja siis hakkadki nägema neid leveleid niimoodi, et okei, nüüd ma pean minema sinna, ma tean, et need vennad kaklevad siin, see vend urineerib vastu seina, et lähen võtan selle venna maha ja see selle venna maha, viskan pudeli vastu seina ja mis iganes veel on, et hästi kiirelt läbi teha, et nagu ma seda momenti ootan.
aga kuna ma olen nii alguses, siis seda veel ei ole tekinud. Aga see tundub nagu see senimaani, see stiil ja see iseloom, need hoiavad väga hästi üleval seda. See ongi see huvitav, see time loop mängudel nagu see põhi, nagu see gimmick, see time loop võib olla kas hästi nagu rahulduspakkuv nagu see nagu, noh, jah, gameplay loop või ülitüütu. et see ongi see jah, ma pole väga palju nagu kohand, mis nagu niisama sest kuidagi nii ja naa on, vaid ongi see, et sa kas nagu kukud näoli ja oled üsna tüütu nagu mõni mäng, mis võib-olla hiljuti välja tuli või on selline jah, et pigem nagu rahulduspakkuvam just, sest ongi see nagu see teadmine, et sa tead, mis on tulemas ja saadad seda peatada. Isegi Pathologicus nagu lihtsalt see teine playthrough, kui sa juba tead, et teisel päeval lähed hinnad üles, mina ostan endale hästi palju toitu ette, nagu see on ka selline pisike asi, aga noh, selline asjade kordamine ja nüüd on sul nagu uus teadmine, nagu see on hea tunne. Ja hästi nagu siuke, noh, või noh, natukene üllatav, et see niivõrd hästi vastu võetud, ma olen kogu aeg on nagu siuke tunne jäänud, et see on, et see on tuus mäng ja see on nagu siuke mõnus meelelahutus, aga et seda kuradi niivõrd hästi kiitma hakatakse, see oli nagu siuke tuus üllatus. Just nagu IGN ja kinnimakstud ja tõenäoliselt. Nagu IGN ja GameSpoti poolt, et noh, mitte et nendele Game Journalism. Mitte et nendele nagu puid alla panna, aga on teatud, noh, sa mida, kui sa vaatad nagu erinevaid veebilehte ja värke, siis nagu sa kuidagi hakkad tajuma, et teatud nagu saitidel ja nende kirjanikedel on nagu oma teatud sorti maitse ja nagu teatud asjad nagu rohkem lähevad sellega joonda. Näiteks see minu mõelest, et näiteks The Last of Us sai kõrgeid skoore, ei ole mitte mingit moodi üllatav, aga noh, jah, nagu sa ütlesid, et Deathloop ka ei odandata päris nagu nii, siis et nagu kõrgeid numbrid hakkab tootma. Üldiselt IGN-i puhul on üldse see, et seal nagu ei tasu nagu väga neid arvustusi lugeda, sest nad üldiselt panad kõigile mängudele 90. Alati tasub ja lugeda teksti, mitte ainult numbrit vaadata ja samuti leida see arvustaja, kellega sul on kõige nagu sarnasem maitse, et kui sa lähed puhtalt selle järgi. Või siis kogeda kõigepealt mängu ise ja arvustus, mitte üldse lugeda. Sest üldiselt on ju see, et kui sa arvustust loed, sul tekib mingi eelarvamus juba. Või lugege Sten Kolmani arvamust võrsti tulemas. Levinus.ee Kalkrib Sten Kolman. Teie arvamus on siis... Ei, see on Õhtulehes. See tuleb Õhtuleht. Õhtuleht, et Sten X. Jah. www.com Sten.ee just. Rääkides mängudest, mida hakatakse kiitme, siis mille peale sina mõtled, et what the fuck, all on seda, et Titanfall 2 mänginud. Jaa, mitte ainult Titanfall 2, ühte ka. Üks oli siis mul nüüd esmakordne kogemus ja pigem oligi see huvi, et kuna ta on EA Plays ka, et siis prooviks ära. Ja ma nüüdseks nõustun sinuga selles vaidluses, et Titanfall 1 on veidi parem kui 2. Aga Ei oota see kollane. Ja. Aga seal ütleme niimoodi, et see nagu päris must ja valge selles suhtes ei ole, et Titanfall 1 eelis on see, et on tõesti väiksed mapid, aga kahes see karakteri liikumine on sujuvam. Kõik see, et sa saad libistada tegelast, sest esimeses osas sa ei saa joosta ja siis nagu libistada ennast. Et see oli siuke nagu avastus, et ma olin siuke, et sa eeldad nagu, et siukses mängus sa saad teha seda, aga võt seal ei saanud. Aga no tõenäoliselt esimeses ei olnud vajadus, sellepärast, et sa said need vahemad mõnuselt ära katta. Et sul ei olnud mingit, et siin kahe maja vahel on tühja maad, I guess I'll slide. Muidugi küsimus on see, et kas esimeses osas seda köit või seda sa saad lasta või ei saa? Mäleta, vist mitte. Okei. No see ei ole selles suhtes nii siuke game breaking deal, aga lihtsalt siuke nice to have.
aga mis mulle esimese puhul räigelt meeldib, on see, et Titan tuleb palju kiiremini. Minu meelest Titani saamine ei sõltu sellest, kui palju sa killid. Nii tõheks. Seal oli mingi minutiline vahe vist oli või kaks minutit. No ühesõnaga suht väike aeg, et kui sul Titan õhku lasti, et siis noh, sa jõuadki natukene ringi joosta, siis sul on jälle Titan käes, et selles suhtes ta ongi nagu rohkem üles ehitatud võibolla siis nagu Titanite vahelise madistamisena kui piloodina. Et seal kahes nagu mulle tundus, et oli veits rohkem seda nagu pilootide vahelist võitlust rohkem, sest ongi see, et Titani kättesaamine võtab rohkem aega. Mm. Aga jah, ei selles suhtes, et jätkuvalt mõlemad mängud nagu minu jaoks on ühed parimad shooterid üldse, mis aastal 2021 veel eksisteerivad. Et just see siuke sujuv ja kiire võitlus on nagu väga hea seal. Ja noh, ütleme, et ühe puhul mulle meeldis see ka, et võibolla isegi seda üksik kampaani, et ei ole seal, et ta ongi ainult puhas multiplayer. Noh, kuigi ega ma, ei, ma kahel mängisin ikka ka üksik kampaani, et see oli suht igav. Okei, okei. Kulkul. Aga jah, ei, selles suhtes, et jätkuvalt tasub mängida. Mis mind üllatas oli see, et kahel on veel siia maani väga palju mängeid. Et kuskil keskelt läbi päevas, kui ma mängisin, siis oli... Kahel. Ühel on kuskil, kui ma olen mänginud, siis on siuke 400-500 inimest. Ja, mis ei ole ka nagu vähe. Mind üllatakse see rohkem. No jah, võt, ma ei tea juba, kui populaarne see üks üldse oli, et kahe puhul on siia maani kuskil 4000 ringis mängeid. Siin on niche following ühel lihtsalt. See on nagu jah, vanad Call of Duty'd nagu PC peal näiteks on sellised mõni sada inimest ikka leiad seal. Lähed kredi, mängid World at War'i. Stupid lendad üle mäppi ja lased snaiperiga rakette. Isegi Call of Duty Coastil on veel jätkuvalt oma kultus. Fuck that. Puu. Ei ole. Multiplayer oli väga hea ja lõbus. Seal on koer. Seal on koer, jah. Seal on ainukene Call of Duty vist, kus on koer. Ainuke videomäng, kus no, on koer. Ei, no selles mõttes, et oli juba, ma ei tea, kas enne Black Ops, aga Black Opsis on ju üks killstreak on see, et sa saad attack dogsid ja. Ja need on nagu sinu sõbrad, sellepärast, et nad ründavad teisi. See ei loe. Nüüd üleb päris koera. Aga... Moodige keegi Reznov koeraks. Ei. Call of Duty Black Ops see killstreak niimoodi, et nende koerte mudel oleks taksi. Jah, toge. Toge koinid lihtsalt panevad mööda välja ringi. Aga uutest mängudest ma proovisin Blood Rain Betrayal Fresh Bitesi ka ära, mis on siis... Uutest. Ja uutest jutumärkides, et ta on tegelikult remaster siis, mis ta oli PS3 Xbox 360 peale. Action platformer siis. Ütlen ausalt, et ma veidi ootasin sealt mängult rohkem, sest see kohati see mingid hüppamismehaanikad ja need on siuksed kummalised. Aga üldiselt senimaani nii palju, kui ma mängin toen, siis ta ikkagi nagu pigem meeldib. Et ta on siuke üsna verine, siuke kiire loomuline siis märul toimub seal. Kas sa tead, et Rein, ehk siis Blood Raini peategelane, on poseerinud Playboys? Ei. Aga ei üllataks vaadates kaane pilti, mis see on. Et ma neid esimesi osasid ei ole üldse mänginud vist. Ma ei mäleta vähemalt. Nad olid vist sellised hack and slash taolised asjad või? Noh, kolmanda isiku vaates jah, mingid hack and slashid. No selles suhtes ega see Betrayal on ka, aga ta ongi nagu lihtsalt siis 2D platformer stiilis tehtud. Et ma noh, väga palju nüüd ei ole mänginud vist mingi 4-5 levelit äkki. Koht gamerid, check it out. all are koht gamers. Et see, ma ütlen, noh, kuna ta on odav mäng, et siis ta võib nagu ette võtta, et ma ei tea, kui pikk ta muidugi on.
Aga seda me saame ju vaadata. Ja, ilmselt mingi siuke 5-6 tundi pikk. See oleks ju päris okei. Okay. Vaatame. Blood Rain. Oi. Läks valesti. Blood Rain. Betrayal 4.5. Main story. Main extra 8. Completionist 13. Okei, okay, no siis ta on väga ideaalne mäng. Mm-hmm. Kas Uwe Boll tegi Blood Rainist filmi või? Jaa. Päriselt. Jah. Jah, tegi küll. Oli see hea? väga. Uwe Boll. Mm-hmm. Ma olen isegi vist näinud seda. Aga me ei mäleta. Ma mäletan, ta tegi Alone in the Darkist filmi. Tegi, jah, Uwe Boll on teinud Blood Rainist ka, jah. Tegi Far Cryst filmi. Kui Uwe Boll kutsuks jälle kriitikuid boksima, Sten, kas sa läheksid? Hui! Tal on nagu, tal on aastate pikkune kogemas juba. Mm-hmm. Ja selles mõttes, et ma ei ole nagu kunagi aru saanud sellest sellest nagu mentalitist, et see ju ei muuda mu arvamust. Ma jätkuvalt arvan, et sa oled sit resissör. Mm-hmm. Sa võisid mulle peks anda boksiringis, aga see ei tee su filme paremaks. Ja ta tunneb end paremini. Sa võid ennast paremini tunda. Ma saan aru, et sa oled nagu rikas ka, sa oled miljonid tellinud, aga nagu their shit. See ei muutu. Uwe. Podcast at level1.ee. Subjectiks su film on shit. Boxing Sten. Fight me, you fight fucker. Fight me, IRL, bitch. Mm-hmm. Võt siis. Aga jah, selles suhtes, et võib mängida selleks raha eest. Sellise raha eest võib mängida. Jah. See on hea. Siis on mängud mängitud selleks nädalaks, uuel nädalal uued jutud. Räägime Deathloopist edasi siis, kui on juba need esimesed ägedad asjad nähtud. Mm-hmm. Veelgi ägedamad asjad. Aga sina saad rääkida. Mina saan räägite. Enne veel, kui muudust juurid liigume, siis YouTubeis on selline kena tore nupuke nagu join. Sellel vajutades saate toeta meid, meie tegemisi ja juurdepääsu mustale saatele, mustale materjalile. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X ja Rasmus. Aitäh teile! Aitame. Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt meile sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite leida igasuguseid huvitavaid häid vanu artikleid. YouTube.com, kalkrips level1.ee, sealt võite leida igasuguseid huvitavaid vanu videoid. Mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad. 17. septembril jõuavad meieni Aragami 2 PC, Playstationite ja Xboxide peale, Severed Steel PC peale, Nexomon Playstationid, Xboxid ja Switch, Tales of Iron PC, Playstationid, Xboxid ja Switch ning Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom Princess Edition Switch 17. september. 21. september on kuupäev, kui meie on jõuvad Blood Bowl 3 Early Access siis PC peal, Sheltered 2 PC peal, World War C Aftermath PC, PlayStation ja Xbox One, Potioncraft Steam Early Access PC ning Kena Bridge of Spirits PC ja PlayStationid. See on siis 21. september. Ja 23. septembril jõuvad meie Sable PC ja Xboxid ning Diablo 2 Resurrected PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. 23. september. Diablo 2. Kena. Mm-hmm. Kena, see oli 21. Kena. Mm-hmm. Kena, spiritual spirits. Kena and the blue train. Diablo 2 pool tekis nagu see küsimus, et kuna teda Switchi e-shopis ei ole eeltellitav, et siis nagu tekib küsimus, et kas... Äkki ta juba pillema ootama, vaatame kohe järgi. Ei, kodulehel on kirjas, et on 23. september, aga see võib ka ilmselt võib-olla muuta, ma ei tea. See tavaliselt ju ikkagi siuksed mängud tulevad suht kohe. Noh, Xboxil ja Playstationil ma ei... No Xboxil ma tean, et on juba eeltellitav, aga mis teistest saab? Viis päeva tagasi on Dexertos ilmunud artikkel Diablo 2 Resurrected Switch Relays Release is still a mystery as players ask for more details. Uh-huh. Seega sa ei ole üksi ta enda murega. Jah, sest ta, ütleme niimoodi, et beta isegi Xboxi peal nüüd nii sujuvalt ei jooksnud, kui oleks võinud. Et, sus. Shit is sus. When the imposter is sus. Just. Väga sus. Liigume uudiste juurde.
siin vahepeal eelmisel neljapäeval, neljapäeva õhtul vist. Neljapäeva õhtul. Podcast oli siis juba üleval. Me ei saanud sellest rääkida, aga toimus PlayStation Showcase, mille eesmärgiks oli siis tutvustada eelkõige PlayStationi lähitulevikku, mis mängud, mis jõuvad PS5 peale, mõned PS4 peale. Mm-hmm. Aga fuck PS4. All my homies love PS5. Ja siis kuulutati igasuguseid mänge välja. Üldjoontes tutvustati mänge, mida me juba teame, kinnitati uudiseid, mida me oleme varem kuulnud või mida me nagu, juba teame, mille kuulujutte oleme varem kuulnud või siis nagu, mis on äärmiselt enesest mõistetavad. Aga käime selle läbi. Star Wars Knights of the Old Republic remake. See oli üllatus. Sellest oli varem räägitud. Oli ju. Ja selle loojaks on Asper, kes on teinud erinevaid Star Warsi mängude porte. Ja see on juba suure pasarahe keskel, sest et selle, kas ta on nüüd selle story looja? Kas see oli see meeste vihka? Ja kas ütleb, et need uued Star Warsi filmid on need kõige paremad ja ma ei tea, solvab fänne ja mida kõik, et fännid on natukene mures selle. ma vaatsin mingit kogumikku, keegi oli pannud, et oh jah, mingi järjekordne SJW fucking woke bullshit. Selle jaoks ongi PlayStation 5 omanikud, saad kõige pealt seda proovida. Ja siis oli mingid, vaatsin nagu neid, mis ta oli, need olid mingid obvious replied mingitele debiilikutele põhimõtteliselt. See on see, kui sa suhtled nagu selliste hardcore fännidega, kes vaatavad fuck, siin kuriti selle pildi peal on Chewbacca on mingi kolm karva liiga palju nagu. Ta vuntsid on liiga pikad, mis pask see on unplayable bullshit. Star Warsi fännid on sellised huvitavad olevused ja eriti need hardcore nagu fännid, kes loevad küle nagu kredit Chewbacca kubeme karvi igas nagu kaadris. See on liigne fännlus. Kotori remake on PlayStation 5 peal console launch exclusive, eks siis see peaks ilmuma kohe PC peal ja siis hiljem tõenäoliselt jõuab Xboxil ma ei tea mingi aasta äkki. Tasub ka loota, et nagu selles suhtes, et nagu isegi kui ta on mingi super woke ja whatever Twitteris selline, siis nagu see, et milline ta Twitteris on loetust, ei peegelda tema nagu kirjutamisoskustega loomingut, et noh, inimene võib olla totaalne M sotsmeedias, aga näiteks alla nagu Shakespeare oma kirjatöös. Ma arvan, et nagu selles seda näidet oleme ju näinud teistpidiselt, et inimesed, kes reaalselt ongi nagu mingi sellised douchebagid, et nagu nad oskavad kirjutada. Et ootame kuni nagu mängu nagu tegelikult näeme ka enne kui ütleme rip. It's gonna suck anyway, fuck it. Samas oli see, et mul nagu oli suht üllatus, et see on nagu konsooli launch eksklusiiv. See oli vist nagu kõige üllatuvam asi selle juures. Ja et see nagu ei ole otseselt selline mäng, mis nagu müüks PS5 näiteks nii palju. No, see on selline väga kindel ju jälgijaskond sellel. See on veid selline Rise of the Tomb Raider situatsioon. Uh-huh. See oli ka ju algselt oli Xbox eksklusiiv, mis on ka nagu suke, see on naljakas sellepärast, et sellel seerial ei ole selle konsooliga otsest seost. Just. Et see ei ole nagu sellele seda Legacyt ja Kotor on ka nagu pigem nagu suke PC ja Xboxi teema. Ja sest nagu ju esimene teine osa vist konsoolidel vanasti oligi ainult Xboxil. Vist olid esimesel Xboxil, jah. Võibolla hiljem tulid nagu PlayStationile, ma ei ole päris kindel, aga mõtlesid, fuck it, saab palju pressi. Meil on eksklusiive vaja. Get Chewbacca's hairy ass on the PS5. Või see oli nüüd see koht, kus Sony üritas oli teha Xboxil, okei, okay. Et Sony üritas siis Microsoftile ära vajutada sellega, et nad pedesta ära vissid sinimaks. Teid see võimalik. Nad saavad nii kurjad olema aastal 2023, kui Kotor välja tuleb. Võibolla hiljem. Märatsevad. Tõenäoliselt üks suurim üllatus, mis selle ürituse juures oli Marvel's Wolverine reveal. See oli jõhker reveal lihtsalt, fuck see. Aga see oli tuustu. See oli nagu selline asi, mida me ei osanud oodata. Mõtlesin nagu what the fuck, nagu mis asi see on? Ja siis käis nagu see šnikt ja tõmbas küll välja. Mul ootus on täpselt sama, mis Sten seal meil gruppi chatis ka kirjutas, et nagu lihtsalt selline parem versioon X-Men Origins Wolverineist. Jah,
toge brutaalne combat ja ja aga lihtsalt ärge järgige seda X-Men Origins Wolverine filmi. Sest see mäng oli päris tuus, nad tegid toona oli tegelikult juba ju ma ei julgeks öelda, et see oli nagu piisavalt muljetavaldav see, et nagu su mudel paraneb aja jooksul. Uh-huh. Et nagu sa saad võitluses stämmi ja siis sa näed nagu enda seda konditsiooni ja siis kui sa, oled, kui sa ei, nagu ei kakle paras ja kui kellegi teed mingit muud asja, siis nagu vaikselt näed, kuidas su haavad paranevad ja värgid kasvad kokku. Mul on jääb alati meelda minu nagu esimene kord, kui ma nagu seda mängu nägin. Ma ei mäleta, kui tait ma olin, eks ma mingi võibolla teismeline olin, aga ma polnud kunagi nagu Marvelit nii väga jälginud. Ma olin vaadanud nagu X-Meni seda sarja, nagu multifilmi ja see nagu umbes enam-vähem piirdus, et nagu minu kogemus nagu X-Menist ja Wolverineist oli väga selline nagu child friendly olnud ja siis näen seda, kus ta tirib tüübi helikopterist välja, paneb ta pea nagu sinna pea lõikab kohe maha ja siis on mõtlen nagu holy fuck et, nagu, Wolverine's badass my childlike innocence sest mõtled, et noh, loogiline tal on küünis, et see lõikab inimesi juppideks, aga siis on nagu mis oli see film, mis oli tihedalt nagu mis oli Jaapaniga seotud, see oli ka mingi Wolverine, mida... Lihtsalt Wolverine. Et seal ma mõtsin, et seal... See ei, ka... vähemalt see oli The Wolverine. See oli võtta PG-13 minu mõelest ka, sest seal, kui ma kinos, see oli igates üks Wolverine film, mida ma nägin kinos, ja see oligi see, et iga kord, kui ta lõi oma küünistegedagi, see inimene lihtsalt lendas nagu kaadrist välja, see ongi see nagu, okei, noh, ta on lihtsalt nagu kõrdi kurikad omal kätte otsas või mis toimub, et nagu... Mm-hmm. Kindel käes. Honestly, chopping peeps up... Ei, aga see võib väga tuust tulla, sest see on Insomnia Gamesi mäng, kes parasjagu on tuntud eelkõige siis Spider-Mani mängude poolest ja noh, Ratchet & Clank Rift Apart hiljuti. Rääkides Insomniakist, siis Spider-Man 2 kuulutati välja ametlikult. See oli tuus üllatus. No see ei olnud üllatus sellepärast, et no shit, nad teevad seda. There is nagu literally zero surprise. Ja see, et seal on... Nad ei pea tegema. Et seal on... Need teenivad raha, neil ei ole muud võimalust. Sony käsib. Sony ütleb, et nagu... Why are we not doing this? Why are we not doing this? Nagu... Tüübid, te just lõpetasid Ratchet & Clanki mingi kuridi 16. osa ja nüüd ei taha Spider-Man 2 teha või mingi perise. Ja see, et Venom on seal, see on ka nagu... No shit. Venom on... Venom on alati mängudes. Aga ma tahtsin mainida selle Wolverine'i puhul, et X-Men Origins Wolverine'i ma olen mänginud kolmel erineval platformil. Ma olen mänginud Xbox 360 versiooni, PS2 versiooni, mis on siis selline Watered Down ja PSP peal mängisin ka. Seal on ta nagu siuke vapsi erinev üldse. Wolverine'i osas ka üks väike mõtteharjutus siis nagu kuulajatele, et Wolverine'i nagu erivõime on ju see, et ta regenib. Mm-hmm. Kui Wolverine'il oleks ümber lõikus, kas see kasvaks tagasi? Tõenäest. Jätka ma vastused kommentaaris. nüüd ma oot, Wolverine circumcision. Matt Pat on kindlasti teinud. Seda on küsitud siin päris palju. Mulle meeldib, et Redditis on mingi The Wolverine / Deadpool foreskin theory. see on selline vahelepõige, aga oli üks terve saaga Silent Hill 4 wikis oli üks admin, kes läks natuke napakaks just nagu circumcision teemal, et YouTube kanal Wang on sellest end hea nagu kokkuvõtte. Aha, Wang circumcision. Aga vend põhimõtteliselt oli lihtsalt kirjutanud, et nagu, et äkki hästi palju mängukoletised on sellised nagu natuke nagu peenised, et äkki need on, äkki mängul on mingi message nagu ümberlõikuse vastu, aga selle asemel, et nagu seda nagu kuidagi rohkem sümboolikaga nagu täiendada, ta hakkas pigem just nagu moraalitsema, et see on õudne, et kuidas te julgete sellist asja nagu sundida lastele ja see on nagu wiki artikel. Ja siis inimesed ütlesid, et joo, kule, et see pole see õige koht selle tegemiseks. See on, so I suppose you support mutilating babies. The fuck? Ja siis see tüüp on admin mingi hästi paljudes nagu wikides ja seda see sama asja nagu hiilinud igale poole sisse. Nice. See on huvitav selline rabbit hole. Rabbit hole. Foreskin hole. Türa.
PlayStation. Ma ei oska kommenteerida. Jeesus Kristus. Rääkides ümberlõikusest, God of War Ragnarok on nüüd ametlik Ragnarok. Enne oli mingi selline, et name in progress ja mida iganes. Nüüd on nähtud gameplay trailerit. Näeb välja täpselt samasugune nagu esimene osa. Ja seal on Paks Thor. Thick Thor, jah. Talle meeti põlu. And that's about it. See on mäng, see on videomäng. No, isegi seal kohtad ju sama. Sequel. Enam vähem ja seal on nüüd on neid realme 9. Ehk siis kõik need on nagu avastatud, et eelmises osas oli mingi 6 ja osad olid lihtsalt nende kuridi valküüride jaoks. 6, 9. Mis sa tahad öelda, God of War? Aga aga Alana tahab sulle öelda midagi. Ütleme nii, et mängiks ikka, jah. Installisin PS5 peale esimese osa ära. Pole mänginud veel. Pole veel tööle pand. Selles mõttes, et ma olen selle läbi mänginud, aga mitte enda kasutajaga. Kunagi. Tiny Tina's Wonderlands näidati seal. 2022, märts 25. I guess. Project Eve oli mingi asi. Mis oli see... See oli see bajonetalik... tagumik mäng. Ja see oli see trailer, kus nagu mingi esimese minuti jooksul nagu sai korduvalt selle chiki vagiinat näha miski pärast. See oli nagu front and center. See on jaapanlaste poolt tehtud mäng, nii et see on okei vast. Oli jaapanlased või? Jah. Mis tuli, jah? Ma ütlesin, sest see, kui me nägime algas seda sõpradega, siis me olime nagu okei, see näeb välja nagu Hiina mäng. See või Hiina, kui ma kohe. Me saaksid kõik korea keeles rääkima. No siis From Asia. Vaata kohe, otsime Project Eve. See on kõik sama nagu nii. See on kõik. Mandarin kõik. Kõik, jah. See kollane mäng. Tükk aega mõtlesin, et nagu, et nad rääksid mingitest parasiitidest seal ja siis vaatasin, et okei, siin on mingi Eve, kas on nagu mingi Parasite Eve, mingi kõrdi hack and slash spin-off. See oli jah selline Bayonetalik, aga samaaegselt mingit near nagu stiili natukene, aga no, ma olen sest, et ma olen rahul sellega, et mulle meeldib, et on hack and slash mänge ikka tulemas, sest tunne nagu neid on väga vähe. Korea mänge. See gameplay isenest nägi jumala äge välja. See oli nagu, jah. See oli nagu üks vähestest uutest asjadest, mis nad nagu kuulutasid välja. Et ei saa nagu ainult platinumi peale loota, et oh, lõpuks tuleb mingi hack and slash, et võiks nagu veel studio neid teha. Jaa. Kim teeb ka mänge. Ma olen viimasel ajal miski pärast liiga tihti näinud seda pilti, kus võrreldakse 2019 Kimi ja 2021 Kimi, kus, ja siis ta nagu oluliselt kõõnaks jäänud. No, poiss tegi trenni. Või siis on toitumisega... The Korean diet. North Korean diet. COVID on raskesti mõjunud. Uncharted Legacy of Thieves Collection tuleb PS5 ja PC peale 2022 aasta alguses. See on äge, aga samaaegselt ma mõtlen, et miks nad pordiksid neljanda osa kohe esimesena, sest et mul üks sõber on nagu kõiki neid mänginud, et see, et nii palju Uncharted 4 appealist ongi selline nagu throwback asja, et nagu näe, mis seiklused meil on olnud. Siis saad mingi yours PC peal, mis what's the big deal ja alustad kohe nagu lõpust, et see on kõdagi, noh, paljud nagu mingi tõid näiteks mingi Yakuza, aga nagu Yakuza, nad minu mõelest kõik oma need boardid nagu enam vähem ajastasid just sellega, et uute platformi omanikud saavad nagu storyga järge pidada, et sul tuli 0, sul tuli, noh, 1 ja 2 nagu need remakeid ja minu meelest need remasterid tulid isegi enne kuute välja, vähemalt PC peal. Ja siis see ongi, et sa saad nagu järgjärgult minna, et noh, kui kuue nagu kohe visata nagu, siis võibolla on see tõesti, et näed tegelase nagu lõppu ja ei tea nagu kõik, mis eelneb. Remasterid minu mõelest Xboxil tulid kolmesena kohe tulidki, et 4-5-6. Seal Xboxi peal tuli nagu sellel ideaalses järgses. Ja noh, seitsemes osa on Jakusel selles seha, et see on kõigile. No egades nagu... Nathan Drake Collection on asi, et loodetavasti see ikka ka nagu jõuab. Sellepärast, et siin mingid sahineid oli illuti, millest me rääksime ka, et nagu see... No võiks nagu, ma ei näe põhjust, miks mitte seda tuua PC peale. Samas esimene osa Ken Skip. Jah. Teisest alates oleks äge. Jah.
sellepärast sul need pildid ilmuvadki, et Lauri googeldab Kimmi. Ma vaatan Kimmi, jah. Mm-hmm. Rainbow Six Extractionit näidati jälle, see ilmub jaanuaris. Okay. Forspokenit näidati, ma vaatasin, et see on mingi kuriti fantaasiamaailma Infamous alguses, sest see tundus väga sarnase põhimõttega. Aga see nägi igav välja. Ma ei tea, kui väga ma eksin praegu enda hinnanguga. Sa võid seda numpu vahepeal vajutada. Forspoken. Alan Wake Remasteredi trailerit näidati jälle. See tundub tuus. Või vist esimest korda? Jah, no see oli nii-öelda lekitatud juba, nagu natukene varajaselt enne või noh, see tuli välja. No põhimõtteliselt enne. Nagu selle üri raames siis vist jah, ikkagi jah. Ma, Alan Wake on minu mõelest äge mängija nagu siia nii on ja tal minu jaoks see remaster ei sest, et noh, ta meeldib mulle rohkem portina, et nagu see on hea, et ta on nagu rohkem kätte saada, aga samas nagu graafikosas ma ei näinud nagu nii palju erinevust vähemalt trailerite järgi. Sest see lighting ja environment detail nagu originaalis on siiani väga hea. Mm-hmm. Ainsad asjad, mis nagu Alan Wake'is nagu on ajahambas jäänud, isegi kui ta välja tuli, nägid natukene harvalt välja olid tegelasmudelid. Ja nad kõik nägid välja nagu botoksi täis süstitud ja sellised nagu paksud või näo vennad. Kas need vastasid mitte ei olnud kõik ühe näo ilmega ka? Ja, no, nad olid no, pimetuses, nii et ma arvan, et see on okei. Okay. Aga nüüd nagu natukene on lisatud detaili juurde, aga ma ei saaks just öelda, et nad nägid nagu väga head välja, aga samas need ei näinud ka nii lähedalt, nii et Alan nägi väga kuri välja. Fucking pissed. Ootan, panen selle meemi sinna. See, ma jäin rahule selle meemiga. See oli tore. Ta on lihtsalt väsinud, vaata, 10 aastat on möödas ja nüüd peab jälle selle sama pasaga hakkama tegelema. Yeah. See Why Do You Come meemi ka ja panid loetusti mentionit, see on väga hea. edukas sotsiaalmeedia päev oli tol hetkel. Ma olen õnnelik, et näen, et Alan Wake'iga nad tegeletakse, sest see on arvatavasti esimene samm nagu Remedy poolt, et nagu seeriaga veel jätkata. Mulle väga meeldib Alan Wake, ta on üks ma lemmik Remedy asju. Aga ma väga tahan, et ta tuleks ka järg, sest tegelikult mida rohkem Remedy mänge ma mängin, seda vähem mulle Wake meeldib oma gameplay poolest. Sest tegelikult ma ütlen taga, et see oli mis Jaatsi, see Zero Punctuation, et see on conveyor belt shooter ja tegelikult see on väga tõedru asi, sest nagu mehaaniliselt shooterina ta on üsna selline üksluine. Aga tal on hästi hea atmosfäär ja story ja kõik nagu, kõik ta selle gameplay ümber nagu täiustid teda, et need väga ootaks, et mis nad nagu veel suudavad teha sellega. Ma olen pikalt oodanud seda, et mängid neid lisapakke ja nüüd kui nagu see remaster tuleb, siis tõenäoliselt võiks lõpuks ette võtta. Siis nad peaksid kuskil mul olema Xboxi peareki. Ma arvan, et nad on... Epic Gamesis jagati tasuta. No, seda on igal pool jaotud. Yeah, Steamis mõmest nagu... Või no, üldiselt see arvutivõris on mõmest oli nendega koos juba. Need on üsna lühiksed, aga ka sellised... Noh, lisavad natukenegi juurde, kuigi story on ikka selline poolik. Rääkides poolikutest asjadest, siis sel aastal me GTA 5 ei näe. Üritusel sujuvalt lükati edasi selle PS5 ja Xbox Series X versiooni ilmumine. Algselt pidi olema siis 11. november. Nüüd on märts 2022. I guess I'll play GTA 5 till then. Trailer, mis oli, kas see pidi olema nüüd updateitud graafika? Ma eeldan küll, miks nad peaksid näitama vana graafikat. Aga see nägi täpselt sama välja. Ma ei tea, ju siis seal on mingid detailid, pisidetailid, aga üldiselt jah, see pettumus oli... Koera junneb kõrgkvaliteet. Sa nüüd tunned Treveri lõhna läbi oma puldi. Ja. Või siis, kui ta asju teeb oma tähele. Saad Trevorina vetsu minna, siis nagu näed seda, vaat lihtsalt on nagu selline ekraan kinnises vetsuksest, aga nagu mikrist tuleb peeru. Peeru lõhna, mitte mille lõhna, kui nüüd peeru häält. Tool sense siis. Tool sense. Smell attachment. See pult vibreerib ka vastavalt. Peru tugevusele. Ja siis vaata, puldi pooled on nagu üks on vasakkannikas, teine parem kannikas. Et kumba ta pingutab samal ajal.
Ma hakkasin kusjuures mõtlema, et GTA 5 just siis nagu see next gen update oleks hea viis, kuidas reklaamida GTA 6, paned sinna mingid spetsiifilised mingid reklaamid või mingid spetsiifilised missioonid peidud sinna ära, et see oleks nagu päris tuus. Lisage neljas tegelane lihtsalt nagu copy-pastiga mingi soakas debiil, mingi Marvin sinna, kes nagu, tal ei ole mitte mingit iseloomu, ta lihtsalt on seal, kes on võimalik nagu switchida. Ja siis lihtsalt mingisugused nagu dialogue lainides pahel, et lihtsalt dialogi lõpus mingi right Marvin ja siis ta nugutab peal. Yeah. ta on selline karakter veel, et ta on, et sa saad nagu tema peale vahetada, aga ta on NPC. Mm-hmm. Eks siis sa lihtsalt vaatad kaameraga, kuidas tüüp kõnib ja teeb asja. Trevor ajab talle. Mm-hmm. See võiks, ei, sa saad ühe korra temana mängida, aga siis Trevor ja siis tapab ära. See ongi see, et see nagu paneb sa kuskile sinna kohvikusse, mõtled, ma lähen nüüd koju ja siis... I really wanted people to get attached to Marvin and reflect on their actions as Trevor. Me kõik oleme Marvin. Mm-hmm. Eriti sina... kes sa kuulad praegu, Marvin. Marvin. Just your average Joe. Aga jah, GTA 5. Ghostwire Tokyo trailerit näidati. See juba jälle. Lükati juba varem järgmisesse aastasse. Deathloopi trailerit näidati, see nüüd ilmus. Ghostwire poolt taks. Tahan näha natukene nagu rohkem gameplayd, et nagu see, et seal näetakse muidugi, kus sa teed oma kredi handjutsusid ja tapad asja, aga see kõik nii nagu kiiresti kokku monteeritud laks, ma tahaks nagu rohkem sellist natural, nagu, et näha, kuidas see gameplay sujub ja nagu kuidas seal maailmas liikuda saad, et praegu kõik see nagu mängu pool tundub ikkagi nii abstraktne, et mul on tõne nagu rohkem ma näin seda art style ja visuilli, mis on ka äge, aga ta jah, see, et milline mäng ise enesest on, ta tundub natukene... Praegu oled lihtsalt mingi kunstitudengist Ghost Naruto. Täpselt. Kusjuures ta veits trailer järgi meenutab või noh, seoseid saab luua selle Ghost Runneriga, vähemalt siuke, tundub siuke sama laadi mäng. Ja võibolla ongi. Mm-hmm. Guardians of the Galaxy trailerit näidati. Ja siis Geedamnesia Exhibition on mingi asi. Ma ei tea, mida Radiohead Epic Gamesiga teeb. Aga seda näidati seal. Shoutouts to never listening to Radiohead. Siis ma oma gruppiga mitte keegi meest ei ole Radioheadi kuulanud ja me oleme absoluutselt, me oleme nii segadus, me nagu, okei. Ma ka ei teanud, mis on nii, et mis toimub. Samas paadis. Paadist rääkides, T-C-H-I-A, see oli vist see mingi indimäng, mis rottis lastavas kahest selle kitarrisüsteemi, I guess. Ah, jah, see kõik räägivad Gibberishim. Oli vist see? Jah, oli küll, jah. See oli fine. Mõtsin nagu kogu selle üri peale, et fucking PlayStation võiks ikka rohkem nagu seda indie rämpsu visata sinna. Sellepärast, et kui ma hakkan mõtlema, siis nagu Xboxi nende E3 pressikate üks võlu ongi just olnud nagu see indie highlight reel, kus vaatad, et okei, see kontseptsioon tundub äge, see on nagu päris tuus. Aga siin nagu visata... Selle peale ütleks sulle Sony fanboy, aga Sony näita sellepärast neid, et neil on videomäng. Neil on Gran Turismo 7, mis ilmub 4. märtsil 2022. Mis nägi värvi gamma poolest suht plass välja. Nägi välja nagu Gran Turismo. Bloodhunt, see on siis Vampire's Masquerade Battle Royale, see jõuab PS5 peale miski pärast. And that's about it. So yeah. Mm-hmm. Wolverine tundub tuus. Vulva. Ja no, ämlik meest mängiks ka, aga no, obviously me teame, mis sealt oodata. Head asjad. Need on siis mängud, mille kohta me teame, et need ilmuvad. Vahepeal oli siin väikene siukene õrritav leke, mis andis lootust, et ilmavalgust võivad näha mitmedki päris huvitavad teosed, nagu näiteks Resident Evil 4 remake ja no, sellest on räägitud.
GTA Trilogy need remasterid, Half-Life 2 remaster, God of War PC peal, Dragon's Dogma 2, Crysis 4 ja muud suksed asjad, mingite mängude RTX versioonid ja kõik need olid siis kuskil Nvidia GeForce Now mingis databaasis, mis lekkis, mingid koodisobrajad leidsid selle üles, panid selle interneti, kõik inimesed olid nagu oh my god, nice, pogers. Väga pogers, aga siis tuli Nvidia ütles, et ah, see on mingi mingiks firma siseks, mingi tracking and testing. See kõlab ka nagu, et noh, on alati võimalus, et nad loovad nagu mingid sissekandeid ka nagu kuulujuttudele enam-vähem, et võib juhuvalt olla. Ja noh, ma olen siia nii, mida rohkem aeg läheb edasi, nagu see kuulujut muidugi käis, et nagu Resident Evil 4 remake, kas see tundub nagu nii ebatõenäoline või nii nagu veider asi Capcomi poolt, kui nad tõesti teeksid seda. Ma natuke usun, et nad pigem vist ei tee. Et kui nad just lasid mängu, välja mängu, mis nagu on Resident Evil 4, ja nüüd tuleb Resident Evil 4 Oculus'e versioon, et miks nüüd remake veel vaja otsa panna, et nad, it's a bit too much fucking RE4. Aga... ei, nad teevad selle ningu nii. Kunagi ikka, jah. Minu vist, kas see ei ole... raha. Jah. Kredi üks armastatumaid neid asju. Resident Evil'i mänge ja siis PlayStation Showcase'i, see oli see reklaam vist või? Mingi täiesti lambise kuridi live action asjaga alustati, kus nad mängisid kuridi mingit malete värki. See oli nii bullshit, et ma lihtsalt kirjus. See oli nii veider. Igates seal oli ka mingi väike teaser RE4 remake'i kohta nähtavasti, seal oli mingi logo, mida võib leida Resident Evil 4-st. Ma ei tea. Ei usu sellesse. Või võibolla ma ei taha lihtsalt, sest ma olen, et see on Capcomi poolt ressursi raiskamine. Miks te, et miks on vaja, noh, jah, whatever. Rohkem leiti timid tõski. Uus versioon teha mängudele, mis vajavad neid, mitte RE4, mille ma saan nagu ükskõik mille peal osta. Ja kui ma tahan modernsemat versiooni RE4, siis ma võin mängida Village'it. Või kui ma tahan VR-is mängida, siis mängin VR-is varsti. Kas Village'it ei saanud VR-is mängida? Ei. Veidral kombel mitte. Võttes arvast, et 7 oli nagu läbi niiste mängitav VR-is. Aga ei saagi... Võttes arvast, et Lady Dimitrescu. VR-is, jah, ei saagi... Motorboat'u. Ei saagi Dimitrescu selle peale astuda. Booty checkida. Rääkides videomängudest, mis ilmuvad, mis võibolla ilmuvad, siis saame rääkida sellest, mis veel ei ilmu, näiteks nimelt Dying Light 2 Stay Alive lükati just edasi. Jälle. Ei oska kurb uude aastasse. Veebruar, 4. veebruar 2022. Pidi ilmuma detsember 7. äkki vist oli, detsembri algus igas. Mitu aastat tagasi see juba announced? 2018 suvel kuulutati see välja. Siis seda on nagu päris mitu korda edasi lõkatud. Ai. Jah, that's the news. Selles osas. Rääkides, pidime rääkima natukene Hiinast ja Life is Strange True Colorsist. Nimelt see mäng on üks viimaste seas, mida on Steamis hakatud arvustus pommitama. Life is Strange on näidanud oma tõelisi värve ja kahjuks punane ei olnud nende seas. Mängus on leitav Tiibeti lippi, siis Hiina fännid on. Mis mõttes te annate mõista, et Tiibet on iseseisev? Fuck that, see on Hiina oma. Ja siis jätavad negatiivseid. Based. Keda need hiinlased ikka kotivad? Mänguarendajad. Päris paljusid inimesi. Neid on palju raha. Ja, neid on kõige rohkem. Nad saavad kõige rohkem kulutada. Kuigi ma ei usu, et Life is Strange nagu midagi väga võidaks või kaotaks. Ma ei usu, et terve Hiina tormas tõeliste värvide poole, siis vaatas, oh wait, stop, Tiibeti lipp. Läheme tagasi. Ma arvan, et Hiina mängurid ostaks endale Starcrafti või siis Call of Duty't või Kimi
simulaatorit. Kingdom Heartsi kõheks, noh, seda võivad ka osta, aga noh, seal on Winnie Puhja, see meil on valge pilv. Nad lihtsalt sensorisid ära, nad nagu ei võtnud mängust välja. Mõtle, kui mõtle, et su ego on nagu nii habras, et sa näed mingit kõrdi joonistatud karu ja sa võtad seda isikliku solvanguna. See on ikka fucking next level. Winnie Puh on Hiinas keelatud tegelane, sest et inimesed võrdlesid Xi Jinpingi Winnie Puhiga. Ja noh, tehti meeme sellega ja siis tema lahendus oli fucking ban Winnie the Pooh ja siis kui Kingdom Hearts jõudis Hiina, siis Hiina versioonis on Winnie the Pooh tegelase asemel lihtsalt selline noh, nagu tema tegelas mudel, aga lihtsalt nagu valge pilv oleks ta peal, nagu ta oleks siis censored. Okei, oleks võinud lihtsalt mingi jõhker kürb olla siis. Oot, et noh, jah. Sa ei saa panna ja sa paned, et hei, ärge arvake, et see ole mina. Ja siis paned sinna peenise peale. It does not work like that. Tal on särk seljas, mis on kirjutatud not Xi Jinping. Nii-öelda sa võidad nagu rahva hea meele. Not a bear, not a penis. Just a regular Joe. Ah, jah. Ei, no Hiina kohta olen saanud juba piisalt palju Tokidokis. Hiinal on saanud piisalt palju puid alla panna. Eks siis Hiina ongi meem. Ja, no me Tokis arvame, et meil mingi hetk nagu võib-olla saade lõpeb järsult ära, sest me kõik oleme ära kadunud. Mm-hmm. Et siis teate, et kuskil kuulaagis oleme. Sest... Ja sellepärast, et ju on ju teada, et Hiina luure möllab mööda Eestit. Mm-hmm. Sest siis miks ka mitte jõuda... Äkki nad on luuserite klubi kuulajad. Võib-olla tõesti. Mm-hmm. Nad ütlesid, mida meie kohta? Mm-hmm. Mis asja? Mis see ei on Tiibet, mis see eelmine kord, mis oli see riik, millega oli palju hädasid? Kuuba. Ei, Kuubaga ka. Ma eeldan, et mitte riik too. Mitte riik, jah. Mm-hmm. Hiinale legaalselt kuuluv osa. Jah, et see on mingi ilge... Taiwan. Jah, täpselt, Taiwan, et see oli... Need VTuberid, Jaapani VTuberid lugesid lihtsalt streamis statistikat, et mis protsent meie vaatajatest on, mis riigist, et oot mingi 50% on Jaapan ja 20% Euroopa, 5% Taiwan ja Hiina fännid, et mis asi? Ja asi ongi selles, et nagu nad ei öelnud midagi, et I say Taiwan exists, vaid nad lugesid YouTube lehe statistikat, see nagu canceldage YouTube siis ära, aga ei, oppis kohe kõik surmaahvardused, et lõndasid selle inimesele, kes lihtsalt luges ette sõna Taiwan. Küsimus, kui Taiwan ei ole riik, siis miks eksisteerib silt Made in Taiwan? Jah, ja isegi Taiwanil on oma lipp. Kas Wolverine eesnahk on tehtud Taiwanis? Ja väga võimalik. Mm-hmm. Jah. Lõuna Taiwanis. Kui Taiwan kuuluks Hiinale, siis oleks Life is Strange'is Hiina lipp olnud. Mhm. Uh-huh. Think about that. Minigame, kus sa lähed põlvili ja selle ees. Ei minigame, kus sa koorid mandarina. Aleks tõuseb püsti, et that was weird. Okay, let's continue. Mina isiklikult patchiks selle Taiwani lippuselt välja, teeks diili Disneyga, paneks sinna Winnie the Pooh lippu. Winnie the Jah, lihtsalt Winnie the Pooh ja siis nagu mingi Pooh meem, kus ta näitab keskmist näppu ja on allkirjutatud these nuts. Double down nagu. Kui ta lihtsalt Taiwani lippu värvides Winnie Pooh. Show some fucking balls, jah. true nuts. Tal on nii kui nii kogu aeg. Siis terve stuudia lihtsalt kaob ära korraga. Tal ei ole kunagi pükse jälles nii kui nii. No täpselt. Nuts always on show. Need these nuts ei kaugugi. Mm-hmm. Kuigi sa võid sensorida teda. Püksid jalga jälle. Winnie the Pooh on kõrgelt badass. Punk as fuck. Ja. Ja viimane uudis olen märkinud siia Apple versus Epic sai esimese nii-öelda lõpu. Tim Sweeney muidugi kaebas selle otsuse edasi. Uh-huh. Aga seal oli mingi... Me ei viitsinud süveneda, aga seal oli persetäis mingid neid nii-öelda süüdistusi. Ja siis nagu suuremalt osalt Apple võitis, aga mingis ühes aspektis võitsi Epic.
mis oli see, nagu nende jaoks kasulik. See mikromaksete teema vist oli jah, et nagu, et äkki lubati nüüd vist natuke rohkem teha seda, et omalt poolt, et ei pea läbi yeah. Apple'i minema, aga jah, seal on, noh, Apple vaata ju tegi seda nagu vastu süüdistust, et noh, Epic rikkus nagu lepinguid ja mida kõike ja noh, ei tea, see on jah suur... Keegi ei võitnud ja kuna kaevat edasi, siis tõenäoliselt see jätkub nii, et fuck it. Fuck em all. Just. Meil on veel Fortnite nagu filme selle kohta saama. Kus on, kurat. Kus on 1984 2? Täpselt. Mm-hmm. Sweeney, mis sa teed? Nagu? Kus on Gears of War? Mm. Apple wiped out Tomato Town. Mm. What? Need olid uudised. Ma olen pannud siia vaba mikrel väga lustaka teema märksõnadega. Nikki nõbu sõbra munad. Küsimärk. Ja see on seotud uudisega, et Nicki Minaj väidab, et tema sugulase sõber jäi COVID-i vaktsiinist impotentseks. Mm. Ah, okei. Okay. Mm-hmm. Nicki pani Twitterisse sellise asja. My cousin in Trinidad won't get the vaccine because his friend got it and became impotent. His testicles became swollen. His friend was weeks away from getting married. Now the girl called off the wedding. So just pray on it and make sure you're comfortable with your decision, not bullied. Yeah. Mainides these nuts. Suhteliselt these nuts olevalt. See on ikka kõrdi. Mulle meeldib juba see, eos on see mingi kõrdi, noh, ongi nagu Nicki nõbu sõberna. Mm-hmm. See on nagu siuke juba kõrdi second hand, second sõbra, experience. Sõbra. Yeah. Aga see on ikka hea, et on mingi kõrdi his testicles became swollen. See on kõrdi best lause siin. Swallowed. Mm-hmm. Munad läksid paiste ja siis chick, kellega ta pidi abielu, mõtles, hell no, paistes munadega mehega, ma ei abielu. Fuck that. Miss me with them funny balls. Mis naistega siis juhtub? Oh, her clitoris became swollen. Oh my god. Mm-hmm. Et, noh, teadus on alati see, et mu sõbra munad läksid hästi suureks. Jaa, yeah, jaa, okay. Oota, aga siis on alati, tekib... Siis tead, see on alati selline. Jaa, munad olid suured. Aga siis tekib küsimus, et Red Dead Redemption 2, kui hobuse munad suurenevad. Või oli ju seal... Yeah. Ei, külmast läksid kokku. Kokku, aga muidu on siis nagu see vaksiinis seda, paistes. Jaa, et iga kord, kui nad sisenesid sooja kliimasse, siis hobuseid pidi vaksineerima. Jaa. Mhm. Tegelikult see... Pidid Ivermectini võtma. Et see kõik, see süsteem, Rockstar nagu võttiski nagu inspiratsiooniks tegelikult Nicki sõbra nõbu. Ei, Nicki sõbra nõbu on Rockstari poolt arendatud. Kõrat, need hobused on ägedad. Kas ma seda teen? Mulle väga meeldis teie mäng. Kas te saaksite minu munadega täpselt samamoodi teha? Mis tehnoloogiat te kasutasite selle hobuse peale? Ai, Jeesus Kristus. It's a COVID vaccine. We just gave it Pfizer. digitaalsed Pfizerit lihtsalt. Ah, pliim. No, tromb, siis suured munad. Mm-hmm. Mida veel? Suured munad tekitavadki trombe. Jah, tõsi. Mm-hmm. Oh, jah. Mm-hmm. Aga ma vahepeal käisin selle, vaatsin ka filmi ära. Shang-Chi. No nii, kus see oli? Mulle reigelt meeldis. Nagu tõsis, et see oli siuke veits isegi värskendav, et kuna minu jaoks on ta täiesti tundmatu karakter, et siis oli siuke väga, väga lõbus vaatamine. Plus action seenid olid ikka väga, väga head. Nüüd soovitan vaatama minna. Mm. No sina oled näinud, Lauri, ma ei tea, kas on näinud. No ei ole. Ei toeta hinnat. Kas seal Taiwani lipp on? Vidibet. Ma olin üllatunud, et väga palju oli seal hiina keeles suhtlemist. Huvitav küll, miks? Nagu oleks tehtud... Sest Winnie Pooh. Nagu oleks tehtud hiina turule. Tiibetis. Mm-hmm. Tiibetis, jah. Ma arvan, et John Cena juhatab kõik seansid sisse. John Cena. Mm-hmm. John Cena. That's racist, but kind of funny. Sest on tõsi.
on ju need mingisugused photoshopid tehtud John Cena'st nagu Hiinas, nagu googelda John Cena Chinese. Kas ma ei või lihtsalt John Cena panna? Kui sa oskad seda kirjutada, ma ei mäleta, kas see oli. China. Junk. Ta on selline natuke kiila peaga. Ta on vist oli Chairman Mao nagu ka kokku viidud, mis see kuulus. Ma olen tunne, et Sten vaatab siin midagi muud kui... et siin on, ma näen, Kimmiga on kokku pandud. siin on Mao ka, jah. John Cena, you can see me. John Cena, you can see Taiwan as a country. Appi! That's bad. Nagu ka see saade. Võt, sellised lood. Aga mitte nii halb kui suured mulandid. Swollen testicles. Nice. Aitäh kõigile, kes kuulisid, kes vaatasid, kohtume teiega juba järgmisel. No, kunagi hiljem. Kunagi järgmisel nädalal. Tšau. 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 Swollen balls.